Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi paati goon pampia a di së u Nickerie, a distrikt Nickerie. A tu dei wooko 21 daka u december di pasa dë, nöö di regering, di president ku oto sëmbë u di regering bi go a Nickerie u go paati dee goon pampia aki, de paati goon biifi da sëmbë beschikking. Sö a tja ko a fesi taa di politik di de pë ku goon soni a dee jaa dee pasa a u baka a di köndë aki, nöö wan kaba musu ko a di soni aki. Di regering o mei taanga moiti taa hibi wan sëmbë kisi hën goon pampia. Sö president Santokhi tja ko a fesi. 300 sëmbë a Nickerie kisi dee goon pampia u de a di daka dë. A di së u di ministeri u onderwijs, nöö 1004 wookoma di o buta a bolomiki, di o mei piisii ku dee u di de wooko umeni jaa longi a di ministeri. Oto wan wooko 25 jaa, 30 jaa, 35 jaa ku 40 jaa. Sö dee sëmbë aki wooko longi tjika. Nöö te i wooko sö longi, nöö de ta mei piisii ku ju. Dee sëmbë aki, a di liba aki a december, nöö di ministeri o mei piisii ku de, di o kisi gratificatie. Sö gaan lanti ta piki taa onderwijs o mei piisii ku 1004 wookoma di wooko umeni jaa longi a di ministeri. A di tripartiet akkoord di gaan lanti ku bedrijfsleven ku dee vakbeweging seeka buta, dee sociale partners, nöö de buta taa dee bedrijf, dee toezichthoudende organen musu heepi wanlo dee bedrijf ku di corruptie soni, de musu yeepi du di wooko a di fasi u corruptie na musu sa dë sö hia möön a dee kamia dë. De kai dee kamia kuma SBB, dee douane ku oto peipei kamia eti, u seeka bunbun systeem buta taa corruptie na ta dë a dee kamia naandë sö möön, sö gaan lanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.